Manya borok. Maya. Sabo taisa phaipinai? Tipra Motha. Khorang khwnaya kulaha. Sabo taisa phaipinai? Tipra Motha. Sabo taisa phaipinai? Andro soda poddo. Andro so. Thik ase. BJP rok khe sao paharo taklai hingka hingkai poddo phul phuti rwna phu. Khwna khwna ka boni kok. Borok no chwng o Goyamoni ni simi no tini ni hoite taisa jawab kwtal ma rwnai paharo poddo phul thangya andro sose thango. Paharo poddo phul thangya andro sose thango hai se. Tabuk BJP rok tamo khai tong? Bwkha baijagwi miya khai je borok tok bukur khumna hwnai je babe Tiprasa rok jolijak kha, bono se ulta riphrigwi chini o TTADC o ta hapai chini hwnwi bono riho kahai se. Tabuk Tiprasa rok jotono thansa wngwi tongo. Tini phung aisiri siri chini sir Suhel ni nogo ang thangkha. Cha nwnglai twtwi Maharaj ni phone phaikha. Maharaj sabo khwnani bisingno Tripura rajyo o phai sok phainai, tai Tripura ni jotto 28 sino Maharaj thangwi campaign khainai. Helicopter bai se phainai Maharaj, helicopter bai. Kirijaklai tongo sarik sarik o kai BJP rok. Mai mui chai malai liya, khangari haksuwi chinta nangjak laio. Rwchap lai to paikha, gan selai paikha, tinta da mano mani abo se tabukha proshno hai se. Je babe chini warriors rok sara Tripura o campaign khai tongkha, omswk bai se 80% chwng, 20% borok. Tabuk se 80% chwng, 20% borok. Khwna Maharaj phaio pore khai 95% chwng, borokno matro 5% bai chwng kwlangnai hai se. Khoroksa neta achorjo nangjago bono. Minister naki bo tabuk Tiprasa hamkraini montri phu. Tamo saka, Andro sowo simpano BJP o vote thangnai phu. Minister, nwng je sopoth grohon nao Constitution of India ni wngwi nai, sei sopoth grohon najak khoroksa swmai tangjak Bharat ni Songbidan bai nini obo hai basa nono suba riya. Obo hai basa nono suba riya. Gonotontro ni malik wngkha chini janta, janta je sao obo hai si mannai hai se minister sama maya. Tini jaga jaga o borok no je babe chini Tiprasa rok nasingwi tongo. Waisa kai Doctor Honorable chini Chief Minister Manik Saha tamo saka, norok jeswk phano thwilai tongdi, walai tongdi, bulai tongdi, Roman script manya. Khoroksa Mirza Kathaliapur ni MDC 200 bosor andolon khai phano Roman script manya hinwi sao. Tai rok khai land rights riya hinwi chwngno kasu. Tiprasa rok nasingwi tongo. Tini 30 tarik, koyek din pore 12 April phainai, je borok chini rights no riya hinai, Andhra se symbol o sinai, borok no chwng ma nornai hai se. Tai kaisa ang bubagrani bagwi norokno bini je bwkhani kok norokno tini sai khwna rwnai hai se. 9 din swkangni kok, chini raja bwswk jora tei sao si nai nai di. 9 din swkango Delhi ni hoite Maharaj ni oro phone khaio horni 2ta o, horni 2ta o. Tamo sajaka Maharaj no pressure rwui, chap rwui, bono saka BJP party bai alliance o nwng phaidi. Alliance o phaiya hwnkhe nini party ni joto leaders rokno koti koti rang sarogwi chwng paiwi nini raja ni party no chwng swbai sukrubwi nono nogo achugwi tonnai. Kintu raja tamo saka, phone tonikha bo yakarwi mokolni mwktwi thop thop khe kwlai bo sao, ani gwdana bai bwsak alada wng thang phano, ei Tiprasani bagwi kunu din ang compromise khaiya. Chini rajani kok. Chini raja aswk sahos wngwi tini bwkha pehelwi phai tongo. Chini janta rokni bagwi, next generation ni bagwi, chini buma rokni bagwi, chini bupha rokni bagwi, chini bwsa bwtwi rokni bagwi, chwng raja no hamjakma bai logi rwna da nang nangya? Khorang kisa kotor khe salai, chwng nada nang nangya? Nada nang nangya? Raja no support khainai de khaya? BJP rok tamo sai tong sa hwnkhe? 28 ni bising 28. 28 je chwng 25 ta seat ni sai phano bisi twlangwi, o time o kwplai khlainai chwng hai se. Kwplai khlainai. Taibo tamo sai tong? Tini BJP rok, chini brother David, police twi se prai 10-15 ta gari police twiwi o area rogo rang bagwi tongo. Karon Tiprasa to borokno security rimaliya, Tiprasa to borokno support khailiya, thang thangwi rang rwo. Tini chini Sir Suhel ni nok gana o chini brother Ritan bai ang himwi thangmani. Khoroksa rubber ranai, chini borokno 300 teka rang rwui miya bongni oro party o join khaina bagwi sakha bo. Rang nai phaikha, tini kha ano sapaio sir, Sinpur o 1800 symbol no ang le sinsinai hinwi ai se. Chini borok jeswk phano hindi o choba chwng kwplai wngna nangnai. Ar ang poito tongo kwplai wngnai. O choba chwng kwplai wngnai. Tangwi kwplai wngnai hwnkhe ang saimano chini buma rok norok sobchai duniya o kosto mane hwnkhe norok 9 mas nokni bwsano nokni ogo toniwi achai rwmani pore yak romwi torwi logwi onek kisu nok nukhungo hwnjago, kutukjago, norok samung khaio, bwsani maya norok manya rok wngo, phiya norok always no hamjakmung nokni bwsano rorok rw. Hwnkhe o choba hwnkhe nokni bwsani next generation ni choba. Je choba o buma rok kha nangwi bachao, a choba prithibini jeswk shoktisali party phano chwngno hari rwnani kono phano shokti kwrwi hai se. Aboni bagwi chwng kwplai wngnai. Tini chini ADC no dokhol khainani kok borok sai tongo. ADC ki o kachra khibjaknai jaga da, jesman hai dokhol khainani? Honorable Chief Minister sao, Honorable Chief Minister sao, ADC কে দখল করতে হবে। এই ADC te Manipuri, Mugli, nini joto wanjwi, Thuruk, jotono tongmani hinwi sao. 1967 o Tripura Upojati Jubok Samiti ni andolon bai hajar hajar Tiprasa, lokho lokho Tiprasa yakung bai himwi muya chanai, gudok chanai, chakhwi chanai, thansa mangnai hinwi choba khaimani pore hajar hajar borokni langma chomani pore tini sei ADC no chini kolom twi bai chwng tubmani. O ADC no dokhol khaina bad siridi, 1 inch phano bwskangni salo chwng kunu dino dokhol khaina rwglak, dokhol khainani rwglak hai se. Ar je bororok sao, James Debbarma local ya, ano khai local ya hwno Tiprasa thwtwi. Doctor Manik Saha onyo jagani Bangladesh ni phaimano khai, o jaga tubuwi borokni chini language ni rights no seknani nai tongo. Jobab ma rwnai, bwskangni salo jobab ma rwnai hai se. Tiprasa no khai local ya hwno, ar kubuni phainai rok no khai, bono khe bupha swnamwi tini oro hai tongo. Doctor Manik Saha da bisi hamjakno Maharaj? Maharaj. Doctor Manik Saha da bisi hamjakno chini thinangni bagwi Maharaj? Maharaj. Manik Sarkar da hamjakno Maharaj? Maharaj. Sudip Rai Barman da hamjakno Maharaj? Maharaj. Kintu takhuk Bipin, takhuk David ni bagwi khe Maharaj chini thwini sai se kubuni bupha rokno thangwi bupha songwi tongwi. Chini Maharaj, chini Tiprasa rok kosto mankhai mokolni mwktwi kwlaio. Doctor Manik Saha khai Tiprasa rok kosto mankhai mwnwio. Chini Maharaj, chini bwsani odhikar manya hwnkhe bwkha dunukjagwi kabo. Doctor Manik Saha khai mwnwi riya hwnwi sao. Hwnkhe chwng Tiprasa rok je borok chini bagwi kha nangwi dukhuni time o bachanai bono da logi rwnai na je borok chini dukho mwnwinai no? Tamo hwn? Chini phuru dukho bachanai no rwnai na ble? Hwnkhe aboni bagwi chwng jaga jaga ma thanai. Tai kaisa paithak kok, chini belai khe somoi kom wngma bagwi ang rangchakni ama song norokno specially yak kongni jur khai nongni yakungo kwlai ang ma khulumjao. Somoi belai kom, Ramchandra Ghat o 30,511 voters tongo. Joto bai to chwng malainani sombhob ya. Kintu norok ma chubanai bubagrano, Norok ma chubanai chwngno, tini ni simi chango ri khaui, ontoto khoroksa borok 10 jon borokno ma bujuknai, chini rajani sacrifice ni kokno, chini rajani chobani kokno, chini next generation ni chobani kokno, norok jodi 10 10 jon borokno bujuk khai, tai 2-3 din baino chwng 80% ni pura 99% jotto Tiprasa thansa wngwi Ramchandra Ghat o chwng kwplai wngnai hai se. Ar last 12 tarikh o jephuru norok vote rwnani thangnai, thana swkang waisa nongni sajwk sajlano nasik thani phaiba pore jephuru Andhra Somari o vote rwnai ble gorbo khaiwi, proud khaiwi nongni je risano twi norok sadi. Ang sajwk, ang sala norokni bobisot ni bagwi ang rajano vote rwkha hwnwi gorbo khaiwi norok khaiwi sapai di hai se. Belai belai khe hambai Ramchandra Ghat ni je hamjakmung amswk khe mankha, amswk khe mankha nomination ni simi tini jora. Norok norokni nukhungni poribarni borok hwnwi ano songmani bagwi, norokni sajlani songma bagwi, norokni angphayungni songma bagwi, ani bwkhao bo Ramchandra Ghat no number one constituency swnamna bagwi bwskangni salo imang hai se. Ang bagwi belai belai khe hambai.